Lav, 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 ti kou dav, dav, dav. Ki la pri la Bastiy ? Alor, in ot kou lékol, Mésyé Robert lo mèt, i di konmsa, li sa koz listoir de Frans. Tikok, promié débi, i kroi li sa rakont in zistoir Mamzèl Frans. Alé, waou ! Moman doné, lo mèt i poz son bann zélèv in késtion. Ki la pri la Bastiy ? Tout la bann i bès zot tèt, i di pa rien. Alor, Mésyé Robert i sanz tiktak. Li gèt direksion Tikok, li di : « Tikok, tu peux me dire qui a pris la Bastille ? » Tikok i lèv anboi, i réponn : « La pa moin sa, mésyé. » Néna in pé marmay i ri ansou. Dé troi i di ti dousman : « Ali mèm mèm sa, solman li vé pa di. » Lo mèt i komans ansalèr, i arpoz lo késtion : « Qui a pris la Bastille ? » Tikok, mèm to, i lèv la min anlèr, i aréponn, i di : « Mizir si la tèt mon momon, mésyé, la pa moin la pran out pasti. Domann Ti Milien, li néna labitid vol tout sak li trouv. » Lo mèt i koné pi kosa li va fé sanm son bann zélèv. Alor, li fé kri dirèktèr. Dirèktèr i ariv, i domann kosa la fé. Voilà, Mésyé Robert i di : « Je leur demande qui a pris la Bastille et personne ne peut me le dire. » Ali dirèktèr kosa li fé ? Li amenn lo mèt in koté, li di lo boug dousman : « Ne te fatigue pas pour si peu, Robert, puisque personne ne veut dire qui a fait le coup, tout le monde est coupable. C'est simple, tu prends l'argent de la coopérative et tu achètes le sachet de pastilles volé. » Mésyé Robert la rès kami, gingn pi kozé. Sitèlman, ariv son kaz, li téléfone linspèktèr, lo vis-rèktèr. Tou lé dé i fé ali pou répons, i di apré sa konmsa : « Je vous comprends, monsieur. Votre directeur a raison. Il ne faut pas en faire un problème national. Achetez les pastilles comme il vous a conseillé et le problème sera réglé. » Lo pov mèt d'ékol, i fout konprann pi arien astèr. Solman, antété konm li lé. Épi, pou fini èk sa, li anvoy in lèt o minis de l'Éducation nationale. 3 moi apré, la répons i ariv, lé ékri si la sirkilèr. Monsieur, madame, mademoiselle, barrez la mention inutile. Suite à votre lettre, j'ai l'honneur de vous faire savoir que votre requête a été accueillie avec bienveillance par mes services. Je vous ferai parvenir sous peu 5 kilos de loryo pour compenser les préjudices subis. Considération distinguée. 15 zour apré sa, tout marmay lékol la parti aport zoranz pou zot mèt. Tikok, pou konsol ali, i di : « Mésyé, astèr mi koné kisa la pran la Bastille an Frans. Malérèzman, la Bastille La Rényon, nou la pankor pran. Solman, bouz pa lo bato ou, pa zordi, pa domin, nout tour va arivé. » Dan lèr son li, Mésyé Robert la sap atèr.